terminale, c'est-à-dire la dialyse, et puis la néphropathie diabétique, acheter un maladie rénale chronique. Pourquoi? Parce que les malades hémodialysés, donc 50% des malades dialysés, c'est à cause de ces deux pathologies. On a su prévenir les complications du diabète, de l'hypertension artérielle. Donc on va réduire le nombre de patients incidents, les cas existants et les cas incidents, les nouveaux cas. Donc on va réduire, si on traite bien l'hypertension artérielle, si on traite bien le diabète, on va réduire de moitié les cas incidents d'hémodialyse. Et puis bien sûr, on va voir les recommandations internationales pour la néphroprotection, c'est-à-dire comment protéger le rein avant de conclure. Donc, les maladies chroniques, le terme la transition épidémiologique. بكري شحال هذه كان عندنا les malades infectieuses, les maladies infectieuses, c'est-à-dire امراض تعفنيه, ولكن مع la vaccination, le programme national d'immunisation, الحمد لله كان les programmes زعما qui ont réussi في المغرب, نقصوا les maladies infectieuses, ولكن في نفس الوقت تزادوا les maladies non transmissibles. وفي نفس الوقت علاش؟ لانه من جهه عندنا les maladies infectieuses اللي نقصوا والespérance de vie اللي تزادت. ملي تزادت l'espérance de vie الناس كيعيشوا اكثر. اذا الامراض اللي كتبان مع السن, l'hypertension artérielle, le diabète, les maladies cardiovasculaires, les infarctus, les AVC, etc. ولاو تيتزادوا. Donc ce sont des données, une augmentation de 17% par an. Et donc les maladies chroniquement transmissibles, ils pèsent 72% de la morbidité mondiale et ils ont devancé les maladies transmissibles. Les maladies transmissibles, ce sont des maladies infectieuses. Un cas, le coronavirus, c'est une maladie transmissible, mais c'est une épidémie qui principale menace de santé publique, les maladies non transmissibles. Et le budget, il est lourd parce que ce sont des maladies chroniques. Ce ne sont pas des maladies aiguës, ce sont des maladies chroniques. Pour être suivi à vie, il coûte beaucoup. Et donc l'objectif de l'OMS, c'est de réduire de 2%. Donc chaque fois, l'OMS a des objectifs. Le sujet de la maladie rénale chronique, c'est quoi? C'est un problème de santé mondiale. La maladie rénale chronique, on va la définir plus tard. Mais ce qu'on doit retenir, c'est que en 2010 déjà, on a 2 millions de dialysés à travers le monde, mais ملي كنقول مالادي رينال كرونيك ما كنقصدش شيء غير لي مالاد ايمودياليزي. المالاد ايمودياليزي راه هذوك في لو ستاد تيرمينال ديال مالادي رينال كرونيك, ولكن قبل ملي كيكون سيتادير قبل ما يوصل لهذا لو ستاد تيرمينال راه كاين دي مالاد رينال كرونيك. سي ني كا لا بارتي تسميوها لا بارتي ابارونت دو لايسبرغ. دونك سي لي سو دياغنوستيكي للاسف. اون فوا تيبانوا لي سيمبتوم سي ترو طار. دونك خصنا حنا نتريتيو قبل ما يبانوا لي سيمبتوم ونسويفيو. Trop souvent négligée, et elle doit être au cœur des programmes de prévention. J'ai le rôle comme aide pharmacien, donc vous êtes à l'écoute. Je suis sûr que donc vous êtes en contact avec des millions de Marocains qui viennent, ou leurs familles qui viennent acheter des médicaments, et donc parfois, المريض تيبدا يعاود لكم المشكل ديالو, ربما تيفسر لكم بانه كان عند الطبيب وبدلو, بانه خدا هاد الدواء ما وافقوش, ولا خدا شي حاجه ديال العشب ولا شي حاجه. Donc, tout le monde, vous êtes à l'écoute, vous devez informer et vous devez conseiller. ولكن كما كيقول الله سبحانه في القرآن الكريم قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا. إذا الإنسان خصو يخبر عن علم, حاجة اللي ما عرفهاش يقول ما عرفتهاش. أنا شحال خطروا كيسولوني بارفوا في شي عشوب ولا في شي ريجيم, أنا تنقول ما عرفتش. اللهم تقول ما عرفتش وتقلب وتجاوب, ولا تبقى تقول إجابة خاطئة اللي غتضرب على المريض, او حتى المريض من بعد الا عرفك بان جاوبتي اجابه غلطه ما يبقاش يدير فيك الثقه, وغادي تهرس هذيك لا كونفيونس اللي كاين بيناتكم. اذا nécessité d'une bonne connaissance de la maladie rénale chronique. C'est quoi la maladie rénale chronique? C'est simple. Toutes les situations où les reins sont atteints avec le potentiel de causer la perte progressive de la fonction rénale ou d'entraîner des complications résultant de cette insuffisance rénale. اي مرض كيصيب الكلى وتيأثر على الوظيفه ديالهم فكتسمى مالادي رينال كرونيك. عندنا دي ماركور داتينت رينال وعندنا لانسفيزونس رينال. يعني امتى كنقولوا راه عندنا اون اتينت رينال؟ ملي كيكون هاد لي ماركور.
غير باش هنايا غير باش نقولوا كرونيك باش نقولوا راه مزمن خصو يتفوت 3 mois pour faire la part entre insuffisance rénale aiguë et insuffisance rénale chronique. Donc les marqueurs d'atteinte rénale هما هادو. Donc vous pouvez les voir les 3 premiers باش نمشي معاكم شي شويه تبعوا معايا. Les 3 premiers microalbuminurie ou la macroalbuminurie, protéinurie, hématurie ou leucocyturie, ce sont des perturbations du sédiment urinaire qui viennent dans les urines. Les urines normales ما فيهمش les protéines, ما فيهمش le sang, ما فيهمش le sucre وما فيهمش les globules blancs. Donc ملي كيكون عندي les urines فيهم l'albumine soit microalbuminurie, c'est-à-dire non détectée par les bandelettes qui خصنا ندوزيها في اللابوراتوار, ou la macroalbuminurie تتبان في les bandelettes وديك الساعه غير خصني كونفيرمي par la protéinurie de 24 heures. l'hématurie كتبان في les bandelettes كتبان في le CBU. Donc هادو ce sont des marqueurs d'atteinte rénale. Et puis كاين les anomalies morphologiques في l'échographie. كيجي انسان تيدوز un malade soit pour des douleurs soit pour quelconque وتيلقى بانه كاين la morphologie rénale elle est anormale, soit une asymétrie de la taille des reins, c'est-à-dire le rein normal fait entre 12 et 11 cm في الطول في العبار ديالو في l'échographie. الا كانت une asymétrie de taille مثلا واحد لو rein فيه 8 cm والاخر فيه 12 او لا des contours bosselés, ces contours ou là des reins de petite taille, ou là des reins polykystiques, ou là des calculs, ou là une hydronéphrose, c'est-à-dire le rein bouché, le sonifie les urines. Donc ce sont des marqueurs d'atteinte rénale. Ou là l'insuffisance rénale. L'insuffisance rénale, les composés au sang pour dire qu'il y a une insuffisance rénale. Donc c'est la créatinine, c'est un déchet qui est facilement mesurable dans le sang. هنا درت هذا الشيما غير باش نقولوا لا كرياتين نورمال سي entre 6 et 12 mg par litre. Mais il faut pas raisonner غير بداكشي اللي مكتوب 6 ولا 12 mg par litre. Il faut faire la clairance, on appelle la clairance de la créatinine. La clairance, je vous conseille tous de مثلا télécharger des applications اللي كاينين في soit في App Store ولا في هذا ديال الايفون. Ce sont des applications qui حسبوا le débit de filtration glomérulaire. غير باش نقول لكم il faut pas raisonner غير في le chiffre, mais خصنا نحسبوا هذيك لا كليرونس اللي كتعطينا le débit de filtration glomérulaire. وهنا غادي نقول لكم لاحظوا مثلا هنا على لا كليرونس شتي شويه كاين هذا فين دونك هذا le débit de filtration glomérulaire وهذه لا كرياتينين بلازماتيك. لاحظ هذيك باش داير يعني الكرياتينين مثلا طلعت غير بشويه طلعت غير بشويه بالديبي دي فيلتراسيون غلوبيريل دغيا تيهبط بمعنى اخر. دونك هنا عندي لا كرياتينين ياك لا كرياتينين نورمال الي اونتر 10 شتي elle est inférieure à 12 mg par litre. Et une fois que la créatinine, دغيا تتهبط لي لا كليرونس. يعني غير دازت مثلا بين 12 و 20 ما بين 12 يعني 100 مليلتر مينيت لاحظتوها هنا طلعت لي 20. الانسان يقدر يقرا ديك 20 يقول لك كيف والو ما طلعتش بزاف ولكن راه شوف شحال بيردا في الديبي فيلتراسيون داز من 100 60 تقريبا راه الى بيردو 40 مليلتر بار مينيت. دازت مثلا من 20 ل 30 بيردي عاوتاني 20 ولا 40 شي حاجه بحال هكا. دونك il faut raisonner غير pour vous dire que كاين دابا دي زابليكاسيون الا بغيتو من بعد نعطيكم واحد لابليكاسيون عندي مثلا في البورطابل كتحسب بها لا كليرونس. انا غير باش تعطي لانفورماسيون ما تعطي شويه انا غير باش نفسر لكم حنا كيفاش كندويو مع المرض ملي كندويو معاه كندويو معاه بهذا لو ديبي دو فيلتراسيون غلوبيريل كنحسبوا مثلا لا كليرونس نورمال elle est entre 100 et 120. لاحظوا معايا لا كليرونس نورمال elle est entre 100 et 120. ملي كندويو مع المرض كتقول لي فوالا راه الكرياتينين طلعت كتحسب لو ديبي دو فيلتراسيون غلوبيريل كتلقاه مثلا 60. دونك 60 ابارتير دو من 60 لتحت كندوي على لانسوفيسونس رينال. اش كتقول للمريض؟ كتقول ليه راه ودي الكلاوي ديالك يلاه وتيصفى دابا 60%. المريض كيبدا يستوعب شي شويه
هذا هو الهدف ديالنا حنا في هذا الشيء كامل، هو المريض يستوعب. الا خرجنا هنا المريض يستوعب الميساج اللي غندوز ليه، من بعد ملي كيجي عندك في نوتر كونسلطاسيون كيولي يفهمك كيفاش غادي. انت الهدف شنو تقول ليه؟ كتقول له ودي حنا هاد لابونط انت باش هابط، انت دابا الكلاوي ديالك ضيعوا من 100% ضيعوا ل 60%، حنا خصنا نتبع الدواء باش هاد 60% نحافظوا عليها ما طيحش ليا في 50%. دي ريسك دونك كيتبع معك التريتمون، وحتى هو تيولي يفهم، تيولي ان سول ميساج. لان الا جيت وقلت للمريض ديبي ديفيكاسيون غلوميرولير هذاك ولا فورمول ديال الكرياتينين ما غاديش يفهمني. دونك اون ريزون بالبورسونتاج دو بيرت ولا البورسونتاج دو فونكسيونمون ديال لي ران. لو ديبي ديفيكاسيون نقدروا نريزيميوه هكذا 100 مليلتر مينوت، نقولوا هي 100% ديال الخدمه. تحت من 60 مليلتر مينوت كنبداو في الانسوفيسونس رينال. دونك هذا هو l'intérêt ديال لو ديبي دو فيلتراسيون غلوميرولير. Il dépend bien sûr de l'âge, du sexe et du poids. وهنا هذوما لي ستاد، هذا هو الهدف. دونك هنايا لي ستاد عندنا 5 ستاد سولون لا ان كي اف، هذه لا ناسيونال كيدني فونديشن، هذه امريكان. دونك موان دو الى عندي دي ليزيون رينال كو سو سوا هيماتوري اللي قلنا قبيله، بروتينوري اكسيتيرا، وعندي لا كليرونس ديبي فيلتراسيون في 90 مليلتر مينوت، سي ستاد 1. entre 90 et 60 c'est stade 2. On appelle ça une insuffisance rénale chronique débutante. Moins de 60, une insuffisance rénale chronique modérée, 30, من 30 حتى ل 10 ما بقاش 15 donc ولات terminale. En général, moins de 10 millilitres minute, on commence la dialyse. وملي كتوصل الميساج بحال هكذا المريض تيفهم، تتقول لي شوف الا بقى الكلاوي تيصفر 10% راه خصنا الدياليز، حنا نحاولوا ما نوصلوهاش. اذا تتولي بحال المريض كيتفاهم معك على واحد خريطه الطريق باش يتبع التريتمون ديالو. دابا دوينا على مرض ديال رينال كرونيك ولا لاحظتوا راه ما كاينش دي سيمبتوم اون جينيرال، شتي كاين غير ديك لي سميتو البروتينوري هيماتوري شي حاجه فسميتو. شكون غنديبيستيو؟ كي ديبيستيو؟ واش توت لا بوبولاسيون خصنا نقلبوا على هاد هذا؟ هادو هما اللي خصنا نديبيستيو. دونك لي ديابيتيك اون بروميير، لان كيما قلت لكم لو ديابيت et l'hypertension artérielle sont responsables de 50% des cas d'hémodialyse. Il a des antécédents familiaux de diabète, d'HTA ou de néphropathie. ودي اوتر لي مالادي سيستيميك بحال مثلا لو لوبوس. شكون كيعرف لي مالادي لوبيك؟ دونك لو لوبوس كيقدر يعطي دونك لاتانت ديال لو ران. اي بي لي انفيكسيون كرونيك يقدروا يعطيونا لاميلوز رينال، لي انفيكسيون يورينير اوت ريسيديفونت ولا لي زيروباتي، لان لو ران تولي بحال مقجوج لو ران. دونك il fabrique les urines mais les urines sont bloquées donc يقدر يعطينا لا pyélonéphrite chronique. Et puis je l'ai mise en gras parce que ça vous intéresse aussi, la prise prolongée aux consommations régulières de médicaments néphrotoxiques. Donc quand on prend des médicaments néphrotoxiques, là je fais allusion aux anti-inflammatoires non stéroïdiens, les tétrados bizarres, donc ça peut entraîner une insuffisance rénale donc à long terme. Comment dépister? C'est simple. La mesure de la pression artérielle, elle se fait au cabinet, elle se fait en officine, et puis la bandelette urinaire. Donc, comme vous voyez, donc, la bandelette urinaire, si elle est positive, on doit demander la protéinurie de 24 heures. Si elle est négative, donc ça quand la microalbuminurie, surtout chez les diabétiques. Et puis la créatinine, on a, pardon, on a donc la créatinine, voilà. Le débit de filtration, c'est la clairance qui va déterminer les stades. Le message des c'est-à-dire ما نحقرش الى الكرياتين طالعه شي شويه، خصني ديما نحسب لا كليرونس باش نعرف هذاك المريض فين كاين. كليرونس راه تولي ديبي دي فيلتراسيون غلوميرولير، قلنا اقل من 60 هي الانسوفيسونس رينال، ما بين 60 و 30 مليلتر مينوت سي انسوفيسونس رينال موديري، ما بين 30 و 10 سي سيفير، inférieur à 10 راه وصل التيرمينال، راه وصل الدياليز. او لا بيان سور l'autre solution c'est la dialyse péritonéale. L'autre solution, la meilleure, c'est la transplantation rénale. Donc c'est une fois par an en général. D'abord, on a une anomalie, donc il faut confirmer bien sûr la maladie rénale chronique, rechercher et traiter la cause. إذا عرف كيفاش كيقولوا إذا عرف السبب بطل العلاج. تمام. Il faut pas traiter les symptômes, il faut traiter la cause.
Et puis déterminer la sévérité de l'atteinte rénale, rechercher la présence de toute autre complication liée à un degré de l'insuffisance rénale, l'insuffisance rénale sévère qui peut des troubles métaboliques, l'hyperkaliémie, potassium des troubles de rythme cardiaque, puis déterminer la présence de comorbidité, notamment cardiovasculaire. Déterminer la présence de comorbidité, بمعنى أنه من غيجيني مريض عنده une insuffisance rénale ou diabétique راه ما وصل l'insuffisance rénale حتى دار d'autres complications. Exemple, la rétinopathie diabétique, d'être une complication cardiaque, d'être une angine de poitrine ou la même infarctus, une amputation ou شي حاجة. Donc déjà مادام أنه le rein قاس إلا أعضاء أخرين مقيوسين. Donc en général, la néphropathie diabétique. Alors, هنا la problématique de l'insuffisance rénale chronique terminale à travers le monde, donc c'est l'élévation elle est exponentielle. Je m'excuse avec les statistiques un peu anciennes, mais c'est encore pire aujourd'hui. وهنا هذا les Américains يديروا واحد le registre national ديالهم. هنا juste pour vous montrer ce qu'on avait dit tout à l'heure, c'est-à-dire que le diabète et l'hypertension artérielle sont les principales causes de l'insuffisance rénale chronique. هنا acheter la polykystose ou les glomérulonéphrite, c'est à peu près نفس les cas incidents. لاحظتوا c'est plat من 1980 حتى 2000. ولكن شوف le diabète وشوف l'hypertension artérielle. Et هادشي اللي قلنا قبيله دونك هذا لو كا du Maroc, c'est que ملي كندوي على les hémodialysés, c'est juste ça, c'est le stade 5 اللي قلنا في la classification ديال قبيله. مي باش يكون عندي 30,000 dialysés, شوف شحال عندي في stade 1 وشوف شحال عندي في stade 2. Donc شتو لي الشيفر énorme. كاين واحد étude ماريمار دات مي لي ريزولطا راه كاينين دابا يلاه خرجوا تتبين بانه le patient marocain, il doit être traité ici parce que d'une part, on va éviter les complications, les complications cardiovasculaires, l'infarctus, la rétinopathie dunaléa, etc. ou à moindre coût. Là, des règles hygiéno-diététiques, ou le traitement. Par contre, là, c'est l'hémodialyse. Donc, un enregistrement gradient donc qui date quand même de 13 ans d'avant. Donc là, le diabète le plus fréquent. Comme l'hypertension artérielle, c'est 50%. Surtout avec l'âge. Mais l'âge ou le diabète ou l'hypertension. Malheureusement, il y a beaucoup de cas indéterminés. Il y a ما كان به هو ما عارف والو حتى وصلت للستاد دانسيونس رينال تيرمينال. الانسيونس رينال تيرمينال اون جينيرال ملي كدير ليكوغراف كتلقى لي رين اتروفيك، سيتادير لاطا ديالهم صغيره ما كتمشي ما تقدرش دير لا بيوبسي. دونك لا بيوبسي فا سيرفير ا ريان، ما غاديش تقدر توريونتيك فيغ ليتيولوجي. هنا غير بور فو دير، وهذه مهمه هاد لا بلاك باسكو كيل فو مونتر لامباكت ايكونوميك دو لا باثولوجي دونك لي موديل. الا شفتي هنا العدد ديال لي باسيون في لي بروميير 5 ALD. ملي كنقول ALD راه تعرفتوا الكنوب سي افيكسيون لونغ ديوري، يعني لو ديابيت، l'hypertension artérielle, la maladie coronaire, l'asthme sévère, l'insuffisance rénale chronique. نجيو l'insuffisance rénale chronique terminale العدد شحال؟ 4.4%، 4.4%. وهذا العدد القليل relativement ديال لي malades هنايا 4.4%. Combien il coûte à la CNOPS? Il coûte presque 36% du budget. يعني كتشد واحد البيدجي كبير وكتعطي واحد العدد قليل اللي كيدير ديالك. Donc c'est très coûteux pour les organismes d'assurance, CNOPS, CNSS et les autres organismes. Donc يلا عندي 4.4% ديال المرضى كيستهلكوا ليا 36% ديال البيدجي. Donc la solution c'est quoi? Pour ne pas arriver au stade d'insuffisance rénale chronique terminale et au stade des complications, bien sûr, c'est la prévention et le dépistage de la maladie rénale chronique. Bien sûr, on ne peut pas prévenir tant qu'il n'y a pas de active. Donc, le coût humain et économique, il est important du diabète de type 2.
Donc l'histoire naturelle du diabète, on a une phase de la néphropathie silencieuse qui dure 10 ans. وماشي كاع لي ديابيتيك غادي يوصلوا للانسولين رينال. يلاه عندنا تقريبا ان تيير دو ديابيتيك تيب 1 ان سانكيام دو ديابيتيك تيب 2 اللي وصلوا لنا نيفروباتي انسيبيانس اللي فيها لا ميكرو البومينوري. من بعد لا ميكرو البومينوري عندنا تقريبا واحد 5 ans وغتوصل لنا نيفروباتي مانيفيست اللي فيها لا بروتينوري اللي قلنا كنلقاوها بلا بوندليت، l'hypertension artérielle et l'insuffisance rénale avant d'arriver à l'insuffisance rénale chronique terminale. En général, en pratique courante, on voit les patients ici. L'hypertension artérielle, l'insuffisance rénale, la protéinurie, qui est la consultation. الدور ديالنا حنا هنايا هو هذا لو ديلي نبعدوه ما امكن ماذا بينا ما يوصلش لانسيزونس رينال كرونيك تيرمينال، وحتى لا قدر الله الا وصل اون ايلواني ليشيونس. الا كان غيوصل المريض للدياليز 2022 نحاولوا معاه التريتمون بلي كونساي اللي غنعطيو يمشي وما يوصل للدياليز حتى ل 2025 او لا. دونك بور لا نيفروباثي ديابيتيك كما قلنا دونك في لوكسيدون غير لو ديابيت بوحدو ريسبونسابل تقريبا دو 40% دو سوجي اون هيمودياليز. À Casablanca, واحد l'étude d'ERT en 2010 sur une année sur 7 centres d'hémodialyse, ils ont trouvé que leurs patients hémodialysés, ils arrivaient à la dialyse dans 44% des cas incidents en hémodialyse. Les cas incidents, c'est des nouveaux cas, 40% ديالهم كيوصلوا des diabétiques. L'après, donc diabète de type 1, les 40% qui vont développer la néphropathie diabétique après 25 ans, le diabète de type 2, en général, c'est la moitié, 20%. Pour vous dire le coût les coûts de la néphroprotection, c'est-à-dire les médicaments, les coûts des séances d'hémodialyse, les coûts de la transplantation rénale. Il est donné à la néphroprotection هذا هو اللي كيهمنا، يعني المريض مازال ما وصلش للستاد ديمودياليز، شوف شحال كيخسر على صحته، يعني شحال كتكلفوا الصحه ديالو سنويا. عندنا 2460 درهم. Alors que لا قدر الله الا وصل للهيمودياليز دونك شوف كومبيان سا كوت 13 مليون سنتيم سنويا ديال الدياليز. الى كان يقدر يدير لا ترانسبلانتاسيون، دارت لا ترانسبلانتاسيون رينال يعني لا غريف، السنه الاولى كتكلف 26 مليون. دونك سا انكلو donc le coût de la première année de transplantation inclut le bilan préopératoire et l'intervention chirurgicale et la prise en charge de la première année post-guerre. من بعد كتبدا تكلف يلا 5 المليون ديال لي تريتمون. Je ne sais pas si vous connaissez certains traitements ديال immunosuppresseurs. مش متبعين. بروغراف. greffé اش كياخذ كوم تريتمون؟ greffé rénal. Prographe, oui. كاين بروغراف، كاين سيبت. فوالا وكاين سيكلوسبورين نيورال. En général, c'est la trithérapie اللي كتعطى les corticoïdes, la cyclosporine et le CL7. Parfois, on change la cyclosporine de prographe, le tacrolimus. Et donc, vous voyez que la transplantation rénale à long terme, après 5 ans, كتولي أرخص من الدياليز. إلا حسبتي هنا 5 سنين توتال sur 5 ans. إلا كان نيفروبروتكسيون 12300 درهم، كانت لا دياليز 663000 درهم، 66 مليون و 300 ألف فرنك. إلا كانت لا ترانسبلانتاسيون رينال تقريبا 48 مليون سنتيم. Donc pour vous dire l'intérêt de la néphroprotection. L'hypertension artérielle est maladie rénale chronique. Donc comme vous savez, la tension artérielle c'est normal, c'est inférieur à 140-90 mm de mercure. هنا الحاجة اللي غندوزو comme message, c'est que la tension artérielle doit être prise minimum pour confirmer que c'est une hypertension artérielle sur 2 consultations différentes 3 fois. حيت علاش؟ لأن بارفوا المريض تيجي تتكون داك ليفي بلوز بلونش مخلوع من الطبيب ولا مخلوع في الفارماسي، تتعبر كتلقى مثلا 16 ولا 17 عندك ليبرتونسيون ارتيريال، alors que c'est pas une vraie hypertension artérielle. دابا اللي كيديروا لي كارديو ربما راك شفتوا دوك لي ميزور كيديروا 3 جور سكسيسيف في الصباح وفي الليل
وفي chaque mesure 3 mesures مقاربين وتاخذ la moyenne ديك تسمى la MAPA. Donc c'est un grand facteur de risque cardiovasculaire. Donc بالنسبه la tension artérielle من غير هاد القضيه ديال نكونفيرمي واش فريمون سي اون هيبرتونسيون ارتيريال خصني اون بون ميزور. بارفوا كتلقى المريض عاطي يديه بحال هكذا واخد لا طونسيون فوق الحوايج والبراسار ني با ادابتي. دونك خص البراسار يكون ادابتي وخصو يكون دو دوا او سو دو سميتو دو بلي دو كود وخص لو بغا يكون او نيفو دو كور. اذا كان جالس بحال هكذا خص لو بغا يكون هكذا ماشي هكذا ولا هكذا donc et puis هذه القضيه ديال aux deux membres supérieurs sincèrement parfois on le fait en consultation mais souvent on le fait pas. Brassard adapté à la circonférence, bras à hauteur du cœur et puis le tensiomètre correctement étalonné. Attention à l'effet blouse blanche. L'effet blouse blanche c'est simple. نتوما اللي كتعبروا مثلا شي مريض شي واحد سميتو وي كيكون الخوف ولا دونك باش تقدر تميزو واحد لاستيك سامبل يقول لك اطلع لي وي سي بوسيبل تكون هاد العراق ولا اللي كطلع لي فوالا ديجا تيجي ديك الفكره وكاين واحد السامبل هو لو بو. اذا كان لو بو رابيد اذا كان لو بو رابيد كتقول له ودي غير ارتاح فوالا. وبيان سور خصو يكون اوروبو كيما نسينا دونك راه خصو يكون اوروبو وما خصوش يكون شارب اتاي ولا. هنايا في l'hypertension artérielle souvent ماشي souvent mais عند pas mal de patients كتلقاه بدا لو تريتمون انتي هيبرتونسور وهو ما عمرو دار ان بيلون وهذا سي اون ابيراسيون لان لو ام اس كتقول لك كاين ان بيلون مينيمال دو l'hypertension artérielle. Il est simple هانتوما غادي تشوفوا معايا في لا بوندليت urinaire donc à la recherche d'une atteinte rénale وفي un bilan sanguin simple في la glycémie, l'urée, la créatinine, les triglycérides et puis le bilan lipidique. Il y a un autre bilan des résultats le potassium. علاش لان البوتاسيوم اذا كان با كيخصنا نفكروا في لا كوز ديال كاين واحد السيندروم كيتسمى سيندروم دو كون مي دونك بلا ما نعرفوا على الاقل يكون هذا البيلون هذا لانه يقدر انا المريض اليوم عنده ليبرتونسيون ارتيريال ولكن اليوم يلا عرفت عنده ليبرتونسيون ارتيريال راه جايبها شحال هذه ما كانش دياغنوستيك وديجا دارت ليا مشاكل ديجا عنده لانسيدونس رينال ديجا عنده دي تروبل ليبيديك دونك خصني نتريتي كلشي. عقلوا على هذا الميساج اون نو تريت با اون مالادي مي اون تريت ان مالادي. يعني ملي كيجي ان مالادي كون نيفرو اللي هو انا ما خصنيش انا نشوف غير لو غان وندوز خصني نشوف المرض اون جلوباليتي. ولا كان عنده ان بروبليم مثلا جو دي نيمبورت كوا مثلا عنده ان مال بيرفورون بلونتير ولا عنده اون نيكوز ديال لو بيي ولا هذا ماشي غادي نعطينا ان تريتمون رينال وغادي نخليه لان تو تي ريلي. لان الا كانت عنده لانسفيزونس رينال وعنده اون انفيكسيون كي نابا تريتي لانسفيزونس رينال عوض ما غادي تمشي هكذا طلع دونك ديك لا بيرت ديال لي ديبي دو فيلتراسيون غلوميرولار عوض ما غادي لا بونط ثقيله اي انفيكسيون غتهبط ليا دغيا غادي دغيا توصلوا ديال. Puis bien sûr autre en fonction du contexte le CG, le fond d'œil, l'échographie cardiaque هذه على حساب كل مرض. مي البيلون مينيمال راه هو هذا اللي قلنا donc bilan sanguin et les bandelettes. Là, juste pour vous donner une idée de la pression artérielle et la relation avec l'insuffisance rénale chronique terminale. Là, vous avez des années depuis le dépistage et là, donc l'insuffisance rénale chronique terminale, quelle que soit la cause, le pourcentage, et vous voyez que il y a quand l'hypertension artérielle là, le stade 1, donc l'insuffisance rénale chronique terminale, mais plus le stade est élevé et plus rapide est l'évolution vers l'insuffisance rénale chronique terminale. بمعنى آخر إلى عندي malade اللي عنده l'hypertension artérielle مثلا stade 3 وتريتيتو وهبطو يقولوا غير stade 1 ولا normal je réduis le risque d'évolution vers l'insuffisance rénale chronique terminale. Et là vous voyez que le risque il est multiplié par 22 ما بين une tension optimale et une HTA stade 1. Le rein ou l'hypertension الدجاجه والبيضه. دابا اللي سولتكم الدجاجه والبيضه شكون اللي سبق
ديما كيبقى داك السؤال هذا اللي شكون بدا بالدجاج بارفوا تيجيك المريض عنده لانسونس رينال اي ليبرتونسيون ارتيريال ولكن شكون اللي يسبب في الاخر كيكون تري ديفيسيل. هنا الا درينا على لو غان فيكتيم دو لاش تي ا سيتادير لاش تي ا كانت وديفلوبا لانسونس رينال كرونيك تيرمينال. علاش لاش تي ا دايره بحال دي باروتروماتيزم سي لا بريسيون كبيره في لي بتي فيسو بحال قلتي دابا هذا الضوء مثلا شحال هنايا 220 لا ولا 100 واط نقولوا مثلا 100 واط عطيتها انت بالفولتاج غندير بالفولتاج 220 فولت عطيتها 300 فولت مشى لك ترونسفو كتطرطق ديك الفولت. سي لا ميم شوز هنا في لو ران باسكو عندك دي بيتي فيسو اللي كيمشيو للغلوميرول داكشي ولا لا بريسيون ارتيريال طالعه سو سون دي باروتروماتيزم كيبقاو حتى كيدوك العروقه تيعيا دونك بور شيماتيزي مي اون جينيرال اش كيتولي دوك لي نيفرون اللي كانوا خدامين تيبداو بحال هكا حتى كيدير لنا لا غلوميرولوسكليروز وتعطينا لاش تي سيستيميك وتندخلوا في ان سيركل فيسيو. يعني بدينا بليبرتونسيون عطاتني دي ليزيون رينال لا غلوميرولوسكليروز الا اغرافي ليبرتونسيون حنا داخلين فيها. دونك هنا لو غان فيكتيم دو ليبرتونسيون ارتيريال. دابا لا كوز دو ليبرتونسيون ارتيريال يقدر لو غان يكون سبب في ليبرتونسيون ارتيريال. ليبرتونسيون ارتيريال عندنا اون جينيرال دون لا ماجوريتي دي كا تسميه اون اش تي ا ايديوباتيك او لا بريمير سيتادير ما باينش لا كوز ديالها مي في واحد 10% ديال لي كا تكون دوريجين اندوكرينيان بحال قلنا سيندروم دو كون تكون دوريجين كارديوفاسكولير داك ستينوز دي زارتير رينال تقدر تكون نوروجين مي اللي كيهمنا حنا هو لاش رينال لي glomérulonéphriques, les syndromes néphrotiques, la polykystose rénale, la sténose de l'artère rénale, les tumeurs sécrétant de la rénine peuvent entraîner une HTA. داكشي علاش لو بيلون اللي قلنا مينيمال واللي دوينا عليه هو الا فيه لو ريكرياتين الا المريض جون وعنده une hypertension artérielle كادو على جون c'est-à-dire moins de 40 ans نقلبوا l'hypertension artérielle من هادو. إذا كان المريض آجي فيه 40 عام أوبيز نقدروا نقولوا راه سي بريمير مي على الأقل هذاك البيلون مينيمال اللي درنا في الأول راه كيوجهنا باش علاش لأنه هنا كتولي عندك اون كوز تري طاب بحال مثلا ناخذ لاشتي اندوكرينيان كاين دي تيومور مثلا بينين ديال لي سورينال كي سيكريت لالدوستيرون نقدروا باغ شيروجي تفتح. دونك هذا فيما يخص دونك لاشتي. دابا نجيو لي ميزور دو نيفرو بروتيكسيون شنو قلنا لها éviter les complications et l'aggravation. Glycémique chez le diabétique. Tant que le diabète n'est pas équilibré ou la tension طالعه راه المريض il va droit بحال قلتي غادي 120 في الساعه l'insuffisance rénale chronique terminale. Donc l'équilibre du diabète il est efficace في les stades 1 et 2 de la néphropathie diabétique mais malheureusement ملي كنوصلوا لي stade 4 ديال l'insuffisance rénale en général c'est l'hypertension qu'on doit traiter plus que le diabète. Hier à la consultation j'ai fait واحد السيده مع شي 5 د العشيه بغيت ناخذ لها لاتونسيون لقيتها عرقانه كلها درت الديكس 3 لقيت 0.33 غرام باغ لتر دو غليسيمي مسكينه مع الوعي وداك الشيء عطيتها السكر قالت لي لا ما تعطيش السكر راه فيها مرض السكر خصني نقنعها باش تشرب لي السكر هذا. دونك là pour vous dire que au fur et à mesure que l'insuffisance rénale s'aggrave خصني لي دوز ديال الانسولين نقصهم شي شويه خصني نكون au courant ديال هذا. نتوما le message que vous pouvez donner aux patients c'est que attention السؤال كتعطيه واش كتعرف بعدا واش كتعرف حتى ديما خصك تجاوبكم مع المريض حتى تقدم مع المريض خصك تشوف بعدا بالنسبه له واش كتعرف الاعراض ديال السكر الا طاح. اذا قال لك العراق الجوع الراس السخفه كتعرفوا بعدا راه عارف شي شويه دونك كتقول لي رد البال لي دوز دانسولين وشوف مع الطبيب سوا لوندوكرينو سوا النيفرو باش ايكيليبري ديك لي دوز. اي بي لي زونتي ديابيتيك اورو كدوي على القدام لي بيغوان دابا راه كاين بليزيور اي دونك هذا لي nouveaux antidiabétiques oraux, mais les anciens, ils sont contre-indiqués dès que le débit de filtration glomérulaire est inférieur à 30 ml/min. Les gna هنا insuffisance rénale sévère.
de baisse des chiffres tensionnels, la tension, ça تضرب على 14,9. Bien sûr, le régime pauvre en sel, et puis les médicaments. On a les médicaments antihypertenseurs, الهدف هو نهبطوا la tension artérielle, mais en même temps, نهبطوا la protéinurie, réduire la protéinurie, ou les médicaments qui peuvent baisser la tension artérielle et la protéinurie, ce sont les IEC, les inhibiteurs d'enzymes de conversion. Donnez des exemples. Les inhibiteurs d'enzymes de conversion. Donnez des exemples. Oui. Aujourd'hui, c'est Arado. IEC, c'est inhibiteur d'enzymes de conversion. Conversil, Convertal, Triatec. Et puis, les aradeux, au moins les artans. Losartan, irbesartan, olmesartan, sinon les artans. Aradeux, ça veut dire antagoniste des récepteurs de l'angiotensine. Donc, le type de médicament, diabétique, en général, le diabétique, il a la protéinurie. Les médicaments, ils réduisent la tension artérielle et la protéinurie. وهذا الديابو كتبين بأنه عند الناس اللي ديابيتيك اللي دارت عليهم لي زيتود وملي كنقولوا لي زيتود كنقلبوا نوصلوا لوبجيكتيف راه ما داك لوبجيكتيف قليل فاش كتوصل ليه بان ميديكامون شوف على الاقل 3 ميديكامون او موين شتي هذا ميساج اخر علاش لان بعد خطرت المريض تيقول لك انا خديت هاد الدواء ما قداش غنبدلو بدواء اخر اور لا ثيرابيوتيك سي با سا خصني المريض بعدا نفيريفي لوبسيرفونس واش كياخذ الدواء ديالو وهذا حتى هو تيدخل في الدور ديالكم حتى نتوما حيت كيبقى خطر الدواء المريض ما تياخذش الدواء ضروه حبسو وتيقول لك راه الطونسيون باقي طالع روك هو ما خداش الدواء ديالو دونك كنفيريفي لوبسيرفونس من بعد كنفيريفي لي دوز وكنفيريفي ليجيان واش ستادير l'alimentation, l'hygiène, واش نقص شويه في لو بوا الا كان اوبيز واش ما تياكلش الملح اكسيتيرا مي ديك الساعات حنا اش كنديروا في لو تريتمون كنوصلوا ان تريتمون انتي بيرتونسور باش بدينا كنطلعوا لا دوز ماكسيمال ديالو وإلا ما قدرش كنزيد ان اوتر تريتمون انتي بيرتونسور وإلا ما قدرش كنقدر نزيد ان تروازيام تريتمون انتي بيرتونسور كاين دي اسوسياسيون دابا ا دوز فيكس اكزومبل très bien مشتاق تبارك الله Donc, pour vous dire que nous, en tant que cliniciens, et vous, en tant que conseil, parfois, un seul médicament, souvent, un seul médicament ما يقدرش, ou parfois حتى deux médicaments ما يقدروش. بمعنى ما يقولش المريض لا راه الدواء ما قداش ولا راه كناخذ بزاف ديال الدوايات. دونك خص المريض يكون واعي بلو ريسك. On a la réduction de la protéinurie. La protéinurie, normalement, elle est négative. Mais l'objectif, c'est à 0,5 g par 24 heures, les moins thérapeutiques, comme on a dit, les IEC ou les antagonistes des récepteurs d'endroit. Bien sûr, ne pas oublier les autres mesures, l'adaptation du régime. Quand une étude date, malheureusement, les chiffres, elle a le khobz. Le khobz, il est très riche en sel, l'étude date FES, c'est un ami professeur, chef de service. Je ne me rappelle plus de la ration اللي قالنا مي غير الخبز بوحدو داروا واحد 7 ديال لي بولونجري ولقاو بان الخبز تري ريش اون سيل يعني اون سيل اون سكر كيديروا ليه السكر باش يكون فيه داك اللون شويه ضوئي مي دونك il faut être très prudent مع الخبز دونك l'adaptation du régime حيت بعض الخطرات علاش ذكرت لكم هذا المثال بعض الخطرات تيقول لك واحد راه حيدتها في المرقه مثلا ولا هذا alors que الخبز كتلقاه تياكل خبزه ونصف النهار مثلا alors qu'on ne doit pas dépasser normalement 5 grammes par jour d'après l'OMS le sel. Donc, le traitement de la dyslipidémie, corriger l'anémie. Les patients qui ont l'anémie, les patients qui ont l'hypertension artérielle, l'anémie, l'insuffisance rénale elle s'aggrave. Le rein, les cellules rénales, ils souffrent. L'oxygène, les cellules, c'est l'hémoglobine. L'hémoglobine ناقصة, donc le sang, l'oxygène qui c'est les cellules rénales, donc qui ayant بوتيرة أسرع من الإنسان اللي ما عندوش l'annémie. Bien sûr, arrêter le tabac. Le tabac, c'est un facteur de risque d'athérosclérose, تصلب الشرايين.
favoriser l'exercice physique, lutter contre l'obésité, et puis éviter les médicaments et les produits néphrotoxiques. وهنا البروبليم في المغرب صراحة واللي ما عندناش حنا ان طونك ميدسان ما عندناش تكوين في داكشي ديال مثلا العشوب او لا ولا حتى في التغذية. حنا مثلا في الكورسوس ديالنا ما درناش التغذية والاليمون حتى كيجي المريض تيبدا يسولك وداك الشيء تري سوفون تنكونوا انكابابل نجاوب لان باش تكون نيتريسيونيست راه فريمون كيخصك تشوف كل اليمون تشوف الانتيري ديالو تشوف لي ريسك ديالو اي بي بيان سور التخالط ديال العشوب وداك الشيء. انا اش كنقول لي مرض بالفكر ديالي اش تنقول لهم ودي الدواء اللي تاخذو راه تيتعطى بالميليغرام وكنحطو تترد البال يكون انتراكسيون ديال الدواء مع دواء ما خصناش نجمعوا الدواء مع هاد الدواء وكنردوا البال وكنديروا التحاليل. فما حساك انت اللي كتمشي تشد العشوب وتبقى تهز بالعواشق ولا المغارف ولا بالجبابن وتخلط شي مع شي وتجي تقول لي واش ضرني ولا ما ضرنيش ما نقدرش. Bon. Et puis les médicaments, donc on verra par la suite les médicaments néphrotoxiques. هنا juste pour vous dire pour واحد الحاجة هو سميتو les produits de contraste. الناس اللي عندهم insuffisance rénale produits de contraste iodé حتى هو يقدر aggraver l'insuffisance rénale. Donc l'exercice physique donc toujours indiqué et bien sûr les apports sodiques قلنا الصوديوم قل من 5 ملغ في النهار et bien sûr l'arrêt du tabac. Contrôle de la dyslipidémie, le LDL cholestérol, ce qu'on قل من 1 gramme par litre عند الناس اللي عندهم néphropathie diabétique, alors que la population en général, cholestérol LDL 1,3 gramme par litre. Et puis, parmi les médicaments qu'on donne pour contrôler la dyslipidémie, ce sont les statines. Donc les statines, mais attention qu'il y ait le risque de rhabdomyolyse, surtout les cas de sujet insuffisant rénal. Et il faut, dès qu'il y a des myalgies, donc le conseil attention, faire le bilan CPK et puis conseiller aux patients d'arrêter et de consulter. Puis il y a juste pour vous dire que l'huile d'argan, l'huile d'olive, ce sont des huiles qui sont riches en acides gras polyinsaturés et donc qui sont mieux que les graisses saturées animales, d'origine animale. Les produits néphrotoxiques, il faut éviter tout produit néphrotoxique. En chef de file, les anti-inflammatoires non stéroïdiens, la pratique quotidienne, les antibiotiques, surtout les aminosides. D'ailleurs, les aminosides, il ne faut pas, la règle de l'antibiothérapie, qui est toujours valable, il ne faut pas donner l'aminoside en monothérapie. C'est-à-dire que tu as traité une infection, ما غاديش نتريتي بلا جونطه بوحدها تنتريتي ان انتيبيوتيك اللي كان اسوسي مع الجونط. immunosuppresseurs, la cyclosporine radouine عليها, les anticancéreux ils sont néphrotoxiques, certains produits de contraste iodé et les mélanges de plantes, médecine traditionnelle. Et puis il y a juste une étude qui avait montré que chez les diabétiques, la fréquence des effets néphrotoxiques est de 16% à l'absence d'insuffisance rénale et de 38% lorsqu'il existe une insuffisance rénale chronique. Donc, ما حد المريض عنده une insuffisance rénale chronique, ما حد خصنا نكون prudent la surveillance ou la prescription. Donc en conclusion, prise en charge du patient diabétique et hypertendu, soins et éducation à l'âge d'une pathologie chronique, l'éducation, écoute, information, orientation et accompagnement, ne jamais omettre les mesures hygiéno-diététiques, chose simple, quand tu as un qui donc l'obésité, le tabac, les habitudes alimentaires. Traitement des autres facteurs de risque. Puis donc tout ça lèche pour réduire l'incidence des complications du diabète et de l'HTA, et donc du coût social et économique de ces affections. Alors ce qu'on dit le coût social لأنك تلقى المعيل واحد السيد هو اللي خدام على العائلة حتى كيمرض حتى كيدير شي امبيتاسيون حتى كيولي يدير الدياليز. إذا المعيل هو طاح. إذا عندنا un coût social énorme et bien sûr économique. D'où l'intérêt du dépistage. علاش meilleure qualité de vie et moindre coût. Donc quand on traite ou là on prévient, prévenir vaut mieux que guérir. ما كنخسرش فلوس بزاف والريزلت كيكون عندي احسن. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.